RVA Tedim tongluan a ngai a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho sim in ah Johan at Lai Siangtho a lian 2 a neu 13 pan 22 sung i sim hi. Tua Lai Siangtho sungah bang mu kha hiam cih leh Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi ah kahto in Jerusalem biakinnpi a siansuahna thu i mu thei hi. Topa Jesu in ah biakinn sungah lut ciangin ah biakinn huang sungah biakinnpi pen vanzuakna mun ahi lam na mu kha hi. Mi tampite in ah bawngnote ahi zongin, tuunote ahi zongin, vakhunote zuakna, sum le pai bawlna mun in a muh takte Topa Jesu in ah heh in tuate paikhiatsak in a sumte uh lakkhiatsak hi cihna Lai Siangtho mun i sim kha hi. Hih lai mun in bang lak hiam cih leh Topa Jesu in ah a diakdiak in ah Lai Siangtho atpa Johan in ah hih van a kizuakte lakah bawngno le tuunote ci in ah a diakdiak in atna a muh, atna in ah bang lak nuam hiam, bang lak nuam hiam cih leh hih biakinn mun pen zahtak ding, ei mihingte in ah Pasian tawh kizopna mun ahih manin ah biakinn i cih pen bel zahtak ding hi a, tua khit takte vanzuakna mun a pian loh nang, i hihsak nawn loh dang i hanciam ding deihsak mah bangin ah lam khat lam pan Topa Jesu in ah hih tua kipan ama pumpi Calvary mual tungah Pa Pasian kiangah biakpiakna in a piak khit zawh ciangin ah Pasian tawh kizop kikna, Pasian tawh kilemna dingah bawngnote, tuunote kizang nawn lo in ah ama pumpi biakpiakna hi, Missa biakpiakna bek kizang ta ding hi cihna zong a lahna thu i thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Lui sungah Topa Jesu hong pai ma-in mihingte le Pasian kizopna, Pasian kiang pan mawhmaina ngah theih nangin ah kamsangte zong, topate zong in ah, siampite in ah ganhingnote, gannote, tuunote that in tua a si tawh mawhmaina a lak mah bangin Lai Siangtho hun sungah Topa Jesu in ah ama nuntakna pumpi piakkhiatna tawh, biakpiakna tawh tua ganhing sitante kisam nawn loin ama biakpiakna ahi Missa biakpiakna tawh eite in ah Pa Pasian tawh kilemna, kizopna i neih theihna i mu kik ding hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah bang gen lai hiam cih leh hih bangin ah ama sepna bawlnate hangin a mu mi tampite in ah nang hih bangin ah na bawl nadingin ah hih nading khuan bang lim hong lak ding na hi hiam ci-in ah Topa Jesu kiang a dot ciangin Topa Jesu in ah hih biakinnpi susia un, ni thum sungin ah ka lam kik ding hi ci-in a cih ciangin ah tua za mi honpite in ah ko hih biakinnpi ka pu ka pate in ah kum 46 sung vang a kilam hi in ah nang ni thum sung tawh a lam zo ding maw ci-in ah lamdang sa hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah bang gen nuam hiam cih leh ama pumpi a genna ahi hi. Hih biakpiakna innpi, biakinnpi sangin ah ama pumpi mihingte in ah that ding a, ahi hangin ah ni thum sungin ah thokik ding hi ci-in ah a thawhkikna ding a genkhol ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah eite mimal khat ciat zong Topa Jesu kiangah upna i neih khit ciangin ah ama min tawh eite in zong ni le thum mate ama min tawh i kikhop ciangin ah eima laizangah Topa Pasian om hi ci-in a genna tungtawn ah eite zong i upna tungtawn, tuisawpna sacrament sang khitna tungtawn in ah eite zong Pasian omna, Pasian tenna biakinnpi ei mimal khat ciat zong i suak khin ta hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih biakinnpi a cih tak ciangin ah ama pumpi thawhkikna nei ding, zo ding, sihna zo ding ci-in a lah mah bangin eite in zong eima hih leitung i nuntak sungin ah eima pumpi pen Kha Siangtho tenna innpi, Pasian omna innpi a suak khin ta hi. Tua ahih manin tua kipan eite in zong eima biakinnpi ahi i pumpite Pasian deihna mah bangin ah sumzuakna, paizuakna, sumbawlna, vanzuakna mun suaksak nawn loin eima pumpi sungah eite in ah Pasian i omna i phawk kha hiam? Tuni Lai Siangtho sung i zak mah bangin tua biakinnpi sungah sum le pai bawlte, gannote i lungsim sungah i om kha hiam? Eima biakinnpi i pumpi pen Pasian tawh kizop nading mun bek ahih lam i thei kha hiam ci-in ah eite in ah i dot kik ding kisam a. Tua dotnate i neih khit takte ei mimal khat ciat eima nisim nuntakna sungah, eima pumpi sungah om Kha Siangtho Pasian eite in ah eima i ngaihsutna siatnate ahi zongin gamtat hoih lohnate tawh ninsak nawn lo in ah a siangtho eima pumpi mahmah eite in ah i zahtak theih nang kisam ding hi. Bang hiam cih leh eima pumpi in ah Kha Siangtho tenna, Pasian tenna innpi ahih lam tuni i phawk kik ding hong kisam ta hi. Tua ahih manin a tawpna eite in ah ei bang ei le ei kidong kik ding hiam cih leh hih Kha Siangtho tenna mun innpi sungah ken Pasian omna, Pasian in kei tawh hong ompihna ka phawk kha hiam? Ka phawk khak nai kei leh eite in ah tua kipan i pumpi siangtho sakin Pasian tenna a kilawm kituak mun a suahzawhna i hanciam ding. Tua bangah i hanciam zawh leh eite nuntakna sungah Kha Siangtho in hong ompih in ah hong paipih in i sep le bawlnate hong mabai daupai sakin Khristian thuzui enhuai mite mai-ah lam a lak zo gamtatna tawh ahi zongin eima i mukpauna tawh ahi zongin mite mai-ah khuavak a lak zo tanu tupate suahzawh nang i biakpa Pasian in ah ei mimal khat ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.